Кинигэни ааҕыы билии төрдө. Кинигэ доҕордоох, ааҕыы атастаах ааҕааччыларбытын барыгытын бүгүн ааҕыы күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Сахалыы сайаҕастык саҥарар, иэйибитин истинник этинэр ийэ тылбыт үйэлэргэ сүппэккэ үүнэ-сайда турдун диэн Сунтаар улууһа ыыппыт сахалыы саҥарар акцияҕа Элгээйи нэһилиэгин тэрилтэлэрин салайааччылара, депутаттара, учууталлар, аҕам саастаах ыччат дьон, биир дойдулаахпыт суруйааччы, учуутал Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нуолур суруйбут «Учууталбар эппэтэх тылым» диэн кэпсээнин аахпыттарын сэргииргитигэр ыҥырабыт. Уйбаан Абрамов, мин, олор, дьэ, бэйэ-бэйэбитин билсистибит. Билигин уруокпутугар киирэбит. Эппит тыллааҕар эппэтэх тыл ордук диэн саха өһүн хоһооно баар. Кинини саҥарыам дуу, истиэм дуу эрэ кэрэх, мин учууталбын эмискэ санаан кэлэбин. Оччоҕо чочумча соҕус чыпчылыйбакка, тугу эрэ көрө, тыыммакка, тугу эрэ иһиллии олорор курдук буолабын. Бэл хааман иһэн итинник түгэҥҥэ тохтуу сыһабын. Оо, учууталым, быдан кэмнэргэ быралыйар даҕаны Эн ол курдук эмискэччи өйбөр көтөн түһэ тураҕын, ол курдук күн бүгүнүгэр диэри үскэ бэйэҕэр тардаҕын. Олус өрдөөҕү диэххэ эмиэ кэрэҕэй, билиҥҥи үйэҕэ сыл-хонук эбээ. Үһүс чиэппэр ортото быһылааҕа, сааскы күн сылаас түннүгүнэн сырдааҥырчы тыган оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэн-көтөн, арыт арылдьытыһан эрэр кэмэ этэ. Биир оннук сүргэ көтөҕүллүбүт аламай маҕан күн биһиэхэ, тохсустарга, история уруога буолаары, эмиэ кылааспытыгар күтүөккэлэһэн киирэн парталарбытын хаппахтарын халыгыраппытынан барбыппыт. Адьынаппытын ханна гыныахпытый, учебниктары парта үөһэ ууран, наадалаах миэстэлэринэн арыйталаан кэбиспиппит. Ити аата эппиэттииргэ бэлэмнэнэр быһыыбыт. Күө-дьаа ортотугар бартыбыал кыбыныылаах биир билбэт киһибит киирэн кафедра ойоҕоһугар турунан кэбиспитэ уонна дорооболоһоот, биһиги өй ылан соһуйа да иликпитинэ эппитэ: «Мин эйиэхэ историяны үөрэтиэм, итиэннэ классруктуом, Адамов Исай Ильич диэммин, онтон эһиги кимнээх буоларгытын сыыйа билсиэхпит. Билигин олоруҥ уонна учебниктаргытын баһаалыста сабаттааҥ». Саҥа учууталбытынаан ити курдук билсибиппит. Онтон урук историкпыт Илья Сергеевич ханна барда диэн ыйытыһыкпыт дуо? Суох. Хойут истибиппит хаһайыстыбаннай үлэҕэ тылламмыт үһү диэн буолбута. Тылланна эрэ тылламмата оннук тойоннооһуҥҥа тиийбэккэ, дьиҥэ, кинини аһына санаабыппыт. Биһиэхэ, оҕолор бэдиктэргэ, соҕотоҕун кини сымнаҕаһын оҕото сыттаҕа этэ. Мунааран кэтэххин тарбана турдаххына, чугаһатар боппуруостар биэрэрэ, онтон устунан бэйэтэ эн оннугар төттөрү кэпсээн барааччы. Саҥа теманы быһаарарын сэргээн бөҕө. Арай сырыы аайы биирдии оҕо Уочарат быһыытынан уруогун истибэт, ол оннугар кини Илья Сергеевич кэпсиирин устатыгар хаста «Ньааччыт» диирин иһигэр ааҕан лабырҕата олорор буолуохтаах. Учууталбыт ол дьарыкпытын кэлиҥҥинэн сэрэйэн билбитэ уонна иэйдэҕинэ ыйытара: «Хайа, дьэ хас гынныгыт?» Отуттан тахсыбыт буоллаҕына, бэйэтиттэн олус кэлэр курдуга. Онтон ити тылы аҕыйахтык туттубутун иһиттэҕинэ, кини төттөрү үөрүөх астынарга дылыта. Бэйэтэ үскэл уҥуохтаах, томтолдьубут хара бараан киһи этэ. Биир мунньахха кинини «Сонная фигура учителя» истории диэн ким эрэ критикалаан дуу, күлэн дуу эппитэ биһи кулгаахпытыгар кытта иһиллибитэ. Ону тылбаастарга биир мөккүөр. Утуйа сылдьар фигура диэҕи хаама сылдьан утуйара эмиэ уорбаламмат. Куолулуу сатаан баран, учууталбытын олус өһүргэппит тыллары быһыылаах диэн түмүктээбиппит. Онон бэйэ киһитигэр Илья Сергеевичка курдук история уруогар күннүүрбүт уурайар чинчилэннэ. Урут кырата үс сыананы бөрөөн-тараан, оччо илистибэккэ ылар буоларбыт, билигин уубут-хаарбыт ыгыллар буолла. Эрэй суох учебниктан доргуччу ааҕан кулуҥ, диэбитэ Адамов иккис киириитигэр. Онно өйдөөбүппүт кинигэлэрбит хайыы-үйэ нэлэччи ааллан сыталлар эбит. Сонно тута үтүктүспүттүү учебниктар тыастаахтык сабылыннылар, паарталар хаппахтара лип-лап быраҕатталаннылар. Учууталбыт кылаас сурунаалыгар төҥкөйөн олорон холкутук саҥарар. Бу түбэлтэҕэ эһиги буолбакка, мин кыыһырыахпын сөп этэ да, тоҕо эрэ тамнааттаммакка олоробун. Учебниктан көрдөрөн туран эппиэттэппэт, чиэһинэй оҥоро сатыыр диэн киҥҥит-нааргыт холлон да көрдүн, мин ону тулуйуом дии саныыбын. Сис туттан сылдьан көлөһүн тахсыбакка эрэ дьиҥнээх үөрэҕи, дириҥ билиини ылыахпыт дии санаамаҥ. Ким эппиэттиир үнүргү теманы Биһиги илиибитин уунуохтаар буолуох өссө партия кистии тутууппут. Алфавит бэрээдэгинэн арыт үйэттэн арыт алларатан кэккэлэччи ыйытыллар үйэбит ааспыта. Исай Ильич оҕону онтон-мантан ойутан туруорара. Бүгүн эппиэттэспит аныгыскыга сынньаныам диэн эрэниэ суохтаах. Хос ыйытылыннаххына да көҥүлүҥ буолара. Ким билбэтэх уруок кэнниттэн хаалара булгуччуламмыта. Хаала сатаан баран сорохтор күрүүр идэлэммиттэрэ. Күрээн да сэлиэнньэттэн ханна тэскилиэххитий, атын оройуоҥҥа дуо, кырыҥса таһыгар дуу, диирэ күлэ-күлэ учууталбыт. Бэйэтинэн кэриэ сылдьан күрээбиттэрэ хомуйталыыра, мин эмиэ хаста да сылгылаппыттаахпын. Бу табаарыһы үөрэн диэн сырса сылдьабын. Үөрэҕи бэйэтэ кэрэтиэхтээҕин оннугар үөрэх төттөрү кинини эккирэтэр. Тоҕо тиэрэ-таары баҕайыный диэбитэ биирдэ дьиэбэр киирэн. Ийэм тугу да саҥарбатаҕа, миэхэ кыыһырбыта быһыылааҕа. Бэргэһэбин көҕөттөн эһэ охсон ылан сирэйбэр кыыраппыта. Биир күн кылаас мунньаҕа биллэриллибитэ. Үөрэх уонна бэрээдэк туһунан эмиэ салгымтыалаах кэпсэтии буола турдаҕа. Ол эрээри саҥа классруппут ыытар бастакы мунньаҕын испитигэр күүппүппүт. Исай Ильич киирэн үгүһү элбэҕи эргитэ барбакка история куруһуогун тэрийиэххэ диэбитэ. Оскуола үрдүнэн дуо? Баар дии оннук былаан көрүдүөргэ. Оҕолортон ким эрэ тыл бырахта. Суох, кылааспыт иһинэн туспа үлэлэтиэхпит. Бары ууну оҥорбут курдук ылы-чып барбыппыт. Арааһа, эмиэ уруок кэнниттэн хаалларыы саҥа албаһа быһыылаах. Ааҕыы үөһэ ааҕыы, картаҕа эрчиллии муҥа итиччэҕэ эбиллиэхтээх. Учууталбыт ити санаабытын курдары аахпыт курдук эппитэ. Уруок үөрэтиитэ буолбатах, куруһуокпут үлэтин аан маҥнай дьиэ таһыттан саҕалыахпыт. Дьэ эбии мунааран аны таайа сатааһын саҕаламмыта. Тиэргэни ыраастааһынтан дуо? Ээ, оскуолаҕа аҕыраада оҥорорбут буолуо. Хайдах муннугут хоҥмэйиилэр, саһаан охсуутун субуотунньугай ини. Чэ, тохтооҥ, таабырыннаһыы буолаары гынна. Исай Ильич ручкатын ылан тугу эрэ сурунаары бэлэмнэммитэ. История диэҥҥэ бу биһиги олорор олохпут эмиэ киирэр. Ол оскуолабыт иһиттэн, дьиэ таһыттан саҕаламмакка хайыай, оттон биһиги куруһуокпут соруга чопчу биир: аны сааскы Кыайыы бырааһынньыгар бэлэмнэнии. Учуутал бу тылларыттан кылаас ыла-чып барбыта, ким илиитин ууммутун ууммутунан, эргиллибит эргиллибитинэн тохтуу биэрбиппит Исай Ильич көхсүн этиппэхтээт питэ Сэрии бүппүтэ аҕыйах сыл буолла, дьон өйүгэр-санаатыгар сэрии дорҕооно ааһа илик, харах уута өссө да кууран быстыбат, сэрии бааһа дьарҕата оһуо ыраах. Оҕолор эһиги эдэр көлүөнэ Ийэ дойду иннигэр саадах тутан сэриилэспэтэххит, өлөр өлүүнү көрсүбэтэххит, ол оннугар эһиги Ийэ дойдугут иннигэр олоруоххутун, олоруу олоҕу тутуу эмиэ син биир охсуһуу, уһун дьаныардаах охсуһуу, эһиги онно кыттар аналлааххыт. Бу нэһилиэк киэҥ Кэлиилээх уруккута алта холкуос мантан сэрииттэн баран охтубуттар элбэхтэр. Биһиги тыаҕа сылдьыталаан, кинилэр ааттарын-суолларын чуолкайдыахтаахпыт, олохторун үөрэтиэхтээхпит. Биир да киһини көтүрүллүө суохтаах кинилэр ааттарын көмүс букванан суруйан үйэтитиэхтээхпит. Өлбүттэр иннилэригэр ол биһиги тыыннаахтар мүччүрүйбэт иэспит буолар. Исай Ильич түннүккэ тиийэн таһырдьаны балай эмэ өр одууласпыта. Сааскы сырдык күҥҥэ туох барыта ырааһыран, ыраатан, кэҥээн көстөрө. Кылааспытыгар 17 оҕо толугураһан, кыччаан хаалбыт курдук буолбуппут. Оннук киэҥ дэлэгэй истэммитэ биһиги кыракый хоспут. Учууталбыт эрэ кэмэ кэминэн, өссө ол мүнүүтэҕэ тоҕо эрэ ордук улаатан көстөргө дылы гыммыта. Эһигиттэн ким фронтовик дьоннооҕуй диэн кини кэлэн олорон баран ыйытар. Ким аҕата эбэтэр чугас аймаҕа сэриигэ баран өлбүтэй? Утуу-субуу хас да оҕо аата ааттаммыта. Сураҕа суох сүппүтү кытта дуо? Тоҕо итинник араараҕыт диэн саба саҥаран кэбиспитэ. Оттон Абрамов аҕатын диэн инники паартаттан ыйыппыттарыгар кылаас бүтүннүүтэ мин диэки эргиллибитэ. Онуоха кыламаным ибигирии, сирэйим итийэ түспүтэ. Аттыбар олорор кыыс «Хайа, сэриигэ өлбө» диэн иһэн, чачайбыттыы айаҕым саба тутта охсубутун хараҕым кырыытынан көрбүтүм. «Син биир буолбата буолуо дуо?» диэн аан диэки эрээттэн ким эрэ саҥарбыта. Фроҥҥа тиийбэккэ эрэ, хайа эрэ оҕо билээҕимсийэн эрдэҕинэ, суумкабын ыллым да, көрүдүөргэ биирдэ баар буолбутум. Оскуолабар өһөстэҕэ аатыран хас да күн үөрэнэ барбатаҕым. Оҕолор эмиэ куонньук уола диэн күлүү гынар сылтахтарын буллахтара дии санаабытым. Аҕам армияҕа байыаннай үөрэххэ сылдьан акка бырахтаран өлбүт үһү. Онон мин фронтовик оҕото буолбатах курдугум. Ээ, уу баһа сылдьан акка тэптэрдэҕэ, онно куонньугунан үлэлээбитэ буолуо, эҥин диэн сорох оҕолор арыт миигин ыстырыыстааччылар. Син умнуо эбиттэрэ буолуо, ону баара учууталбыт куруһуок тэрийэн, эмиэ санатта диэммин өс саҕа буолбутум. Дьиэбэр сылдьыбытыгар даҕаны бөрүкү кэпсэппэтэҕим. Ийэм ханна баартын, аҕам суруга баарын-суоҕун ураспыта. Босуобуйа харчы төһөнү биэрэллэрий? Тугуй ол, ити тылы хаҥа истэбин, диэбитим. Хайдах, ылбаккыт дуо? Исай Ильич тиэтэллик тахсан барбыта. Ийэм лааппыттан кыыһыран кэлбитэ. Абыраам уола оскуолаттан уурайбыт үһү дэһэллэр дьахталлар. Хаһааҥҥа диэри куттаан орон бөҕө буолаҕын? Ол бары инньэ дииллэр дуо, ийээ? Тоҕо бары дьукаах Өлөөн этэр. Оттон эн дьахталлар бары диигин дии. Киһи тылтан ыйаастыма, дьукаах Өлөөнө бу дьиэҕэ үтүөнү санаабата биллэр. Ол биһиэхэ дьукаах олоро сылдьан баран, ийэбиниин сатаһымына көспүт интернакка асчыттыыр Өлөөнө диэн сулумах дьахтар. Учууталлары да сорох-сорохторун бэркит диэбэтэ чахчы. Адамов учуутал оскуола кэлэктиибин ыһыа, көрөөрүҥ эрэ дии-дии ньамаҕар хараҕын сотун да сотун. Тугун эрэнэн ити айылаах дьүһүлэнэрэ буолла. Аны кинини үтүктэн тугу да хоннорууга хоннорбокко улахамсыйан тыылла сытаҕын дуо диэн ийэм устунан кыыһыран, эмиэ онон-манан тамнааттанан барбыта. Хата, Совекка бара сылдьыаҥ үһү диэн илдьит кэлэн, туохха бэһирдэхтэрэй дии-дии тахсыбытым эрэ, үөһэ тыыммыппыт. Оччолорго ийэм олус эрэйдэнэр быһыылааҕа. Кулуупка остуорастаан эрдэҕинэ ууратан, биир фронтовик кэргэнин ылбыттара. Онтон мин кимминий, мин армияҕа, эрим армияҕа барбакка ойуурга хоргуйбута дуо диэбитигэр совет секретара кыыс эйиэхинэ сэриигэ өлбөтөх ээ диэбит. Онтон бэттэх ийэм бииртэн биир үлэҕэ сылдьыбыта, дьахталлары кытта этиһэр дьарыктаммыта, батыгаһа суох аатырбыта. Кыайыы күнэ тиийэн кэллэҕинэ иккиэн дьиэбититтэн ханна да быкпат буоларбыт. Саҥардыы уруоктарбын көрүнэн эрдэхпинэ, ийэм ыарахан сүгэһэрдээх киһилии аат эрэ харата ааны аһан киирбитэ. Ийэм эрэйдээх бэлиэр кырдьан эрэр диэн санаа саҥа өйдөөн көрбүт курдук элэс гынан ааспыта. «Ийээ, туох буоллуҥ?» «Ээ, суох, аҕаҕын ыйыталлар. Адамов эмиэ баар». Ийэм долгуйбутун нэһиилэ аһарынан, Совекка тоҕо ыҥырбыттарын саас-сааһылаан кэпсээбитэ. Сэрии иккис сылыгар биир саха саллаата «Аҕаҕыт байыаннай үөрэххэ сылдьан акка бырахтаран өллө» диэн суруйбут, уруккуттан биллэр суолу эппит. Тоҕо биллэрии кэлбэтэҕэй диэн Исай Ильич бэркиһиир үһү уонна өссө сурҕалаһыах буолбут эргэ аадырыстарга наадыйбыт. Бэйэбит да билбэппитинэн кылааспыт иһэ туһугар эмиэ штаб курдук буолбута. Сааскыннан сүүстэн тахса киһи испииһэктэммитэ. Кинилэр туох баар дьыалалара, хаартыскалара олохторун илгэтэ түмүллэрэ. Нэһилиэк салайааччылара кытта киирэн үлэлэһэллэрэ. Сорох өлбүт буойуннар тустарынан ахтыылары атын сирдэргэ баар дьоннортон ирдэһэрбит, ол суруйсуулары биһиги оҕолор ыытарбыт. Оттон Исай Ильич бэйэтэ Москва тиийэ сибээстэһэрэ, үксүн ылыллыбатах наҕарааданы ирдэһэрэ, ардыгар сураҕа суох сүппүттэри хос сөргүтэрэ. Кини өссө тугу ыйыталаһарын биһиги билбэппит даҕаны. Исай Ильич бэйэтэ сэриигэ сылдьыбытын сурах хоту эрэ истэрбит, кылаас чааһыгар кэпсииригэр көрдөстөхпүтүнэ булгуччу аккаастыыра. Тиэтэйимэҥ, бастаан өлбүттэр иннилэрин иэспитин төлүөҕүҥ. Хаста да эмэ аккаастатан, кэлин үүйэ-хаайа туппат буолбуппут. Сэриилэспэтэҕэ буолуо, саатар биир эмэ мэдээллээҕэ да көстүбэт диэн кыргыттар айа саҥардахтарына сорохпут утарара, сорохтор сөбүлэһэрэ. Хаар хаптайа быһыытыйыыта биир тоҥот күн чугастааҕы учаастакка кылааһынан хайыһар похода оҥорорго сүбэлэспиппит. Хас да ыалга сылдьан, өлбүт буойуннар чугас аймахтарын көрсүөхтээхпит, кулуупка бэсиэдэ, концерт тэрийиэхтээхпит. Исай Ильич уруккута хайыһарга оройуон чемпиона эбитэ үһү. «Дьэ, нохоо, эн да чемпиоммут дуомаҕын, эрийсээр инигин түһэрээйэҕин» диэн миигин кылааһым оҕолоро тэптэрбиттэрэ. Онтон тэбиэһирбэтэрбин да, биир көстөөх сири Исай Ильичтиин иккиэн сыарҕа суолунан илин-кэлин түсүһэн айаннаабыппыт. Оҕолорбут кэннибитигэр тэйиччи үнүөхтэһэллэрэ. Учууталым иккитэ-үстэ хайыһарым быата сатаммата диэн тохтотолоон сылдьыбыта. Инньэ гынан мин урут тиийбитим. Торуостаҕынан кыаҕыҥ ыла анньынара баһыылатаргын үчүгэй хайыһардьыт буолуо эбиккин диэбитэ кини ситэн кэлэн, олус илистибит дуу, ыалдьыбыт дуу көрүҥнээҕэр болҕомтобун уурбатаҕым хата, чемпиону кэннибин кэннибэр бырахтым диэн тинэбэттээх санааттан дэбдэйэргэ дылы гыммытым. Онуоха эбии оҕолор кэлэн «Саҥа чемпиоҥҥа ураа!» дии-дии кырдьык-хордьук эҕэрдэлээннэр саха тэҥэ суох буолбутум. Исай Ильич эмиэ үөрэ-көтө түспүтэ. Ону көрөммүн, дьэ, чахчы, дьоруой курдук санаммытым. Кэлин сыаналаатахха, оо, ол санаа быстах даҕаны, тутах даҕаны эбит. Күн бүгүнүгэр диэри ити түгэни өйдөөтөхпүнэ, хараастан кэлэбин, кэмсэммитим иһин ааспыт суолу туох көннөрүөй, арай, омуннаах оҕо саас алҕаһа диэн уҕарытыныам эбитэ дуу. Кыайыы бырааһынньыга субу тиийэн кэлбитэ. Уруок кэнниттэн хаалан үлэлиирбит үксээбитэ. Сорохпут өрүс үрдүгэр саамай көстүүлээх миэстэҕэ пааматынньык олоҕун оҥороро, сорох сэрии кыттыылаахтарыгар фронтовик кэргэттэригэр ыҥырыы бэлиэтэри бэлэмниирэ. Аны ким да уруогун билбэккэ хаалара, сыыһа-халты туттарара көстүбэт буолбута. Арааһа, бырааһынньыгы тэрийэр чиэстэн матымаары, үөрэхпитигэр түүннэри да дьүккүйэр быһыылаахпыт. Оттон Исай Ильич өлбүттэр иннилэригэр иэстээхпитин төлүөҕүҥ диэн куруук этэрэ, оччолорго үчүгэйгэ ыҥырар лозунг тэнийбит. Бырааһынньык иннинээҕи киэһэ ийэбиниин чэйдии олордохпутуна олохтоох радио Микрофоҥҥа Кыайыы бырааһынньыгынан комиссиятын председателэ учуутал Исай Ильич Адамов диэбитигэр бүтүннүү кулгаах буола түспүппүт. Исай Ильич бытаан соҕус сөҥ куолаһынан киирии тылтан саҕалаан сэриигэ өлбүт буойуннар тустарынан кэпсээн барбыта. Элбэх дьоннор ахтылыннылар, ситэри-хотору биллэ илик ааттар эмиэ этилиннилэр. Байыаннай архыыбалары кытта суруйсуубут түмүгэр диэбитэ кини салгыы. Биһиги нэһилиэкпит сорох фронтовиктарын дьылҕалара чуолкайданна. Байыаннай кавалерийскай оскуола курсаана биһиги оройуонтан суос-соҕотох кавалерист Абрамов үөрэнэр чаас бойобуой сорудаҕын толоро сылдьан хорсуннук өлбүтэ билиннэ. Оттон кини кэргэнигэр оҕотугар хойутаан да буоллар босуобуйа ананна. Ити кэнниттэн араадьыйаҕа тугу өссө эппиттэрин өйдөөбөппүн. Ийэм биир сири тобулу көрбүтүнэн уоһун эрэ ибир-ибир гыннаран, саҥата суох ытыы олорбута. Икки иэдэһинэн хараҕын уута хас да сыл мунньулла сылдьан баран дьэ, тохтоло суох сүүрбүтэ. Мин эмиэ тулуйбатаҕым, ийэбин кэлэн кууһа түспүтүм. Сарсыныгар Кыайыы күнүгэр өлбүт буойуннарга пааматынньык аһыллыыта буолбута. Былыта суох, ыраас халлаантан күн көмүс уотун биһиги үрдүбүтүгэр сатыылаппыт курдуга. Кини угуттуур сылааһын өрүс диэкиттэн анысханнаахтык үрэр тыал үүрэ сатыырга дылыта. Ол курдук итии тымныы күрэстэһиитэ пааматынньык аһар мыгыга-майгыга дьүөрэлээх курдуга. Ийэ сир иһин охторун толук уурбут саллааттар итиигэ буспут, тымныыга тоҥмут дьылларын күннэрин бүгүҥҥү халлаан киэбэ ханнык эмэтик санатарга дылыта. Эмискэ радионан киһитин сааһыллар гына «Ытык сэрии» диэн ырыа ньиргиэрдээхтик кутулла түспүтэ. «Вставай, страна огромная!» Биһиги пааматынньык саамай аттыгар кылааһынан стройдаан турбуппут. Ити ырыаттан хааммыт-сииммит дьиппиэрэ уҥуохпут көнө түһэргэ дылы гыммыта. Пусть ярость благородная вскипает, как волна, ырыа бүтээтин кытта пааматынньыгы аһабыт диэн биллэрбиттэрэ. Онуоха трибунаҕа турар дьонтон гимнастеркалаах, байыннайды туттубут-хаптыбыт биир киһи түһэн кэлбитэ. Ол Исай Ильич этэ. Биһи харахпыт сонно учууталбыт түһүгэр хатаммыта. Онно икки кыһыл сулус уордьан, элбэх мэтээл, күн уотуттан килибичиҥнэһэллэрэ. Соһуйуох да бокуой биэрдэрбэккэ, гимн музыкатын ортотугар сааларын өрө ууна-ууна ытыалаан тиҥиргэппиттэрэ. Өлбүт буойуннар ааттара мустубут дьон иннигэр көҥүс букваларынан күнүмүрдээн көстүбүттэрэ. Тыыннаахтар тыыннаахтардыын көрсүһүүлэрин курдук ол мүнүүтэ санааны кынаттыыр, сүрэҕи үөрдэр быһыылааҕа. Испииһэккэ аан маҥнайгынан Абрамов И.И. диэн суруллубуту көрөөт, «Аҕаа, дорообо» диэхпин баҕарбытым. Онтон хараҕым тумуннаран кэлбитэ, сүһүөҕүм хамсаан ылбыта. Эр киһи элээмэтэҕин, Исай Ильичкэ иккиэммит аатыттан аҕаҥ туһуттан махтан, үөрэниэхтэ ыйыта бэйэҥ эрэ эрэйдээбэтиҥ элбэх киһи ини диэбитэ ийэм ол киэһэ. Учууталбыт нөҥүө күн үөрэтэ кэлбэтэҕэр ыалдьыбыт диэбиттэрэ. Бэҕэһээҥҥи тыалга курдары үрдэрдэҕэ дии саныы-саныы уруок кэнниттэн дьиэтигэр тиийбитим. Этиэх-тыыныах баҕалаах хоһугар киирбитим Исай Ильич оронугар утуйар унуктуу ыккардына сытар этэ. Уһукта биэрэн оронугар туран олорбута уонна «Дьэ маладьыас, ити курдук учууталга бэйэҥ кэлэн уруогу сүбэлэтии олус туһалаах» дии-дии миэхэ аҥар атаҕын кылыҥкайдаан кэлэн илиитин дорооболоһо ууммута «Хайдах-хайдаҕый?» диэн мух-мах буолан баран быһыгар аҥар атах протеһын бачыыҥкаҕа кэтэрдиллэ сытарын көрбүтүм. Туох соруктаах киирбиппин таһыччы умнан учууталым көрдөспөтөх үрдүнэн история уруогун тугу быһаарарын истибэккэ тыла кулгааҕа суох киһи курдук дөйөн олорбутум. Исай Ильич аҥара таҕын сототуну ортотунан сэриигэ суох буолбутун, быртыйанан сылдьыбытын хайда истибэтэх, билбэтэх бэйэккэбиний? Букатын хараҕа суох балай эбиппин, кэмсинэ санаабытым. Уруок кэнниттэн хаалбакка дьиэбиттэн сылгылата өрө таҥнары сүүрдэрбитин сүрүкэтин бу сааты били уонна хайыһар походугар куотан өрөгөйдөөбүппүөн кэҥэриим кычыкаланан хараҕым уута ыгыллан барбытыттан учууталбар этиэхтээхпин эппэккэ хостон тахсан көппүтүм Исай Илииһи ол кэнниттэн көрбөтөҕүм. Сарсыныгар куорат балыыһатыгар илдьибиттэр диэн буолбута. Сэриигэ ылбыт бааһа сэтэрбит. Үтүөрэн тахсан атын сиргэ эмиэ учууталлыы барбыт сурахтааҕа. Оо, учууталым, билигин ханнаҕыын? Ханна сылайары билбэккэ сырдык кыымы ыһа тарҕата сылдьаҕын. Эйиэхэ этиэхтээх иэйиим истик истиҥ тылларын хаһан да тиэрдимээри гынным. Эппит тыллааҕар эппэтэх тыл ордук диэн өс хоһооно баар. Эйиэхэ этиэхтээх тылларым саамай күндүттэн күндүлэр. Кинилэр сылтан сыл хаһааска хаалан иһэллэр. Өлбүт буойуннар памятниктарыгар куруук сүгүрүйэн ааһабын. Ол туран, учууталым, эн тылларгын санаан кэлэбин. Эһиги, эдэр көлүөнэ, Ийэ дойду иһин өлөр өлүүнү көрбөтүгүт, ол оннугар эһиги Ийэ дойдугут иннигэр олоруоххут. Ити тыллары памятникка суруллубут ааттар кытта этэр курдуктар.